Adapun memilih perempuan nan memenuhi rukun syarat untuk jadi pasangan hidup, mestilah memandang unsur nan enam, yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral, dan agama. Kau indak panuh kateh panuh ke bawah jadi juo asal jan sirah nilai rapornya. Misalnya, indak usah ngerancak bahin nol bana sebantu artis pragawati, tapi usah pulau nempencuih basagi-sagi di malas sayang sengkuit kan. Hah? Oh, soal keturunan, ndak ada orang biasa kebanyakan. Dan para lu bapaknya bukan pemaliang, mandeh pun bukan perek, indak pulau wasa palasi. Kok ke bansai malah, tapi usah nan bansai banyak utang, sehingga baru sepakan bini awak orang lantri pemenagiah, ijandu. Kok pendidikan pulau, minimal tamat SMP, setingkek ju sanangnya, cukup itu. Sudah itu akhlak, aku mutlak para lu. Carilah gadis sopan orang saulah, nan tahu beramah tamah, nan paragiah jo pemurah, nan paibo pasidakah, nan panyantun ke orang susah, tapi ikhlas karena Allah. Ba pulo jo agamanya, dialah ndak siap bana. Cuman 65 waktu ndak tinggal. Puasa ibadah wajib nan sunat banyak seketek tetap akarajokan. Istimewa dan ciek kona, rancak lah biah bini dari awak. Supaya apa? Supaya tak kalau lain menjagokan kok lupa ado kami ingatkan.